Егеттәр яуға сапҡанда, арҡаһында янһа ҙа. Егеттәр яуға сапҡанда, атта елгән уҡ һымаҡ. Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, һай башҡорт егеттәре? Ҡайҙа һеҙ, ҡайҙа һеҙ, Уралым бөркөттәре? Һай-һай, һай башҡорт егеттәре, һай-һай, Уралым бөркөттәре. Беҙ бит инде бала саҡтан бөтәбеҙ ҙә уҡ ата торғайныҡ. Бөтәбеҙҙең дә инде, беҙҙең ҡанда бар инде уҡ атыу. Шунан ни, мында уже ишеттек тә инде, уҡ шундай ниләр ярыштары бара икән. Шунан Батырханға алып бирҙем. Йәйә, ян, уҡтар. Шунан бына 2022 йылда апрелдә ата башланыҡ. Ярышҡа әҙерләнә башланыҡ. Иң беренсе ярыш беҙҙең районда Мораҙым ауылында булды. Анда урын ала алманыҡ, икебеҙ ҙә ҡатнаштыҡ. Шунан тырышып йөрөп Иглин районына барып ҡайттыҡ, анда тоже урын алманыҡ. Шунан нигә Татарстанда Елабуға ҡалаһына барҙыҡ. Всероссийский конкурсында Туған батыр тип атала. Анда Батырхан өсөнсө урынды алды. Шунан Силәбегә өлкәһенә барҙыҡ, Арғаяш Туғыҙбай тигән ауылға. Анда профессионалдар араһында өсөнсө урынды алды. Шунан уже ҡалғандары беренсе урын китте инде. Сибайҙа мына балалар араһында Уғатар тигән нейҙә ярышта беренсе урынды алып ҡайтты. Шунан Силәбелә беренсе урынды алып ҡайтты. Шунан мына шул этәреп китте инде беҙҙең асыуға. 9 декабрь Юлай Рафкатович Галиуллин килеп беҙҙең районда асып китте. Мин ул беҙҙең клубҡа Меркет уҡсылары тип исем ҡуштым. Беҙҙең клубта әле бер 15-ләгән бала шөғөлләнә, ҡыҙҙар ҙа бар. Мына әле ярышҡа әҙерләнеп йөрөйбөҙ. 27 ғинуар нейҙә Ғафури районы Красноусольскийҙа була ярыш. Шунда әҙерләнәбеҙ, беҙ бишәүләп барабыҙ анда. Кемдәрҙер уже беренсе тәүгә баралар ярышҡа. Анда биш этап була. Был районда мин 2004 йылдан былай эшләп киләм. Иң беренсе ней ҡурайсылар менән эш башланым бит инде. Минең ҡурайсыларҙың ней дуҫлыҡ ансамбле тип ҡуштым, дуҫлыҡ тип ҡуштым. Анда беҙҙең татарҙар ҙа, башҡорттар ҙа, чуаштар ҙа уйнай. Шуның өсөн мин дуҫлыҡ тип ҡуштым. Беҙҙең ансамбль 2005 йылда өсөнсө урынды алған Октябрьск ҡалаһында ҡурай байрамында. 2006 йылда икенсе урын, 2007 беҙ чемпиондар булдыҡ инде. Анда шунан былай яҡшы итеп эшләп киләбеҙ. Беҙҙең ансамблдә 18 бала уйнай, төрлө йәштәгеләр. Шунан бит инде башланым карате секцияһын астым, үҙем йәш саҡта шөғөлләнгәйнем. Шунан әкренләп кенә мына уҡ секцияһын асып ебәрҙем. Минең уйлауым буйынса теләк кәрәктер. Тырышлыҡ, теләк, бөтә күңелде алып эшләһәң була инде. Бөтәһе мына минең 97 бала минең өҫтә. Мына каратисттар, ҡурайсылар, уҡсылар. Главное, иҫәнлек һаулыҡ булһын. Хеҙмәт итәбеҙ башҡорт халҡына. Егеттәр яуға сапҡанда, арҡаһында янһа ҙа.